Kameramen siap ya? Siap, siap. Lihat, lihat, lihat. Tahan. Biasa, Pak, yang begini. Setiap malam tetap begini, Bang. Oh, begitu. Begini dia nih. Setiap muncul begini. Setiap muncul begini. Bang, bang, sampai, sampai. Sini, sini ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika, salam mitos istimewa. Di konten ketiga ini kita bakal menceritakan rumah tangga Gandarwo. Makanya saya mau nanya, rumah tangga Gandarwo, apakah Gandarwo-nya berkeluarga? Saya nggak tahu. Di sini saya udah kedatangan narasumber, yaitu Bang Abai sama Bang Ejar, yang akan menceritakan kisah penampakan rumah tangga Gandarwo karena beliau ini yang mengetahui tentang mitos tersebut. Makanya saya mau nanya-nanya bersama Bang Ejar sama Bang Abai di kampung apa ini, Bang? Kampung Meleng. Kampung Meleng. Kampung Meleng. Di Kampung Meleng ini ada suatu penampakan, itu rumah tangga Gandarwo. Bagaimana tuh ceritanya? Bang Ejar dulu. Ya, genderuwo itu udah lama, Pak, di mari, Pak. Ya. Iya, sering nampakin, Pak. Gimana, gimana ceritanya? Ya, genderuwo sering nampak, Pak. Nggak usah serius-serius, langsung aja. Iya, Bercanda. Biasanya mama kalau lewat nih dari pasar sering lihat, Pak. Juga. Ada wala-wala? Kagak ada. Oh. Iya. Maghrib ya. Maghrib maghrib dia biasanya kalau nongol. Tapi kalau jam segini ada? Biasanya sih ada, Pak, Ada. Mama kalau di pasar. Pergi ke pasar. Gak jelas loh. Iya. Biasanya gitu, Pak. Kalau mama sering pergi ke pasar, tuh dia sering banget muncul. Kenapa emang? Udah tahu dah. Suka kali dia mau mama ke pasar. Ya. Lu biar bener apa kalau ngomong? Bener. Gitu. Iya. Kayaknya ini hari ini narasumber terlalu kaku ya, kurang terbuka. Dan gue pengen ngeliat bener apa enggak, karena gue kalau belum gue lihat pakai mata kepala gue sendiri, gue belum percaya. Karena gue salah satu orang yang harus melihat tersebut dengan fakta. Fakta itu kan artinya bener ya. Iya. Gue mah gue ngomong intelek, padahal mah gue kagak tahu itu fakta artinya apa. Begitu. Biasa abang di Kampung Meleng ini prosesi sebagai apa, Bang? Saya juru bangunan, Bang. Juru bangunan. Iya. Berarti kuproy. Iya, bisa dibilang kuproy. Kuli proyek. Iya, betul. Abang sebagai apa, Bang? Kalau saya mah jadi tukang tahu. Oh, tukang tahu. Iya. Iya. Jadi ini abang siap bener ya, ntar begitu kita berinteraksi dengan gandarwo rumah tangga tersebut, abang jangan lari atau gimana ya? Iya, siap. Ya. Dan saya mau langsung ke tempat lokasi kedua, dan buat para deterjen jangan kemana-mana dan saksikan di part 2 berikutnya, dan part 3 langsung berinteraksi dengan gandarwo rumah tangga tersebut. Assalamualaikum, kita udah nyampe tempat yang kedua. Nah, kita langsung berinteraksi ini di part ketiga, dan kita juga bukan menantang daripada makhluk astral atau menyepelekan daripada makhluk halus, enggak. Tapi kita di sini mau tahu bener apa enggak kalau zaman dulu masalah cerita mitos hantu itu memang kasat mata dan memang ada ya, karena itu dulu. Tapi sekarang kan udah tahun zaman now. Iya. Apa iya gitu masih ada? Makanya saya pengen buktiin, dan saya mau minta cerita tentang genderuwo rumah tangga tersebut sedikit banyak yang abang Ejar ketahui. Iya. Saya cerita nih, Pak. Iya. Itu genderuwo sering ketawa tuh, Pak, dia. Iya, sering ketawa, sering godain orang, sering manggil-manggilin bocah nih kalau malam pada main, Iya. gitu. Ya, Coba iya, dah. suka gegoakan juga nih ya, Mas. Iya, parah. Asal orang liwat abis Pak Lurah juga digegoakin juga, ketawain. Iya. Goyang-goyang, Pak, dari pohon pisang. Oh, begitu. Iya. Jadi penampakan atau apa ya? Pemirsa. Apa pemirsa? Jadi penampakan atau tempat tapak tilas daripada genderuwo, rumah tangga genderuwo tersebut ada di pohon pisang. Ya, adanya di situ, Pak. Abang pernah lihat, Bang Abai? Suka nemplok gitu, matanya pada hijau nggak merah gitu. Oh, begitu. Iya. Ya, jadi buat para netizen atau deterjen yang sering saya sapa-sapa, jangan sekali-kali atau jangan sedua kali dua kali ya, atau jangan setiga kali setiga kali. Begitu. Pokoknya jangan sekali-sekali, jangan dua kali, jangan setiga tiga kali. Itu namanya nagih ya. Nah, Tahu. Makanya langsung kita cek lokasi aja kali ya. Karena Bisa. Kelamaan, karena malam Jumat ini kebetulan kita nggak lama-lama Betul. karena emang badan saya lagi kurang enak dan saya juga sedikit segan untuk berinteraksi dengan makhluk astral pada malam Jumat ini. Insya Allah malam Jumat besok kita baru lebih gila lagi ya. Langsung kita ke lokasi 3 dan saksikan. Baik, kita udah nyampe tempat ketiga dan kita langsung berinteraksi dengan Si rumah tangga Ganderuwo. Abang-abang ini jangan sampai lari atau gimana ya. Siap. Karena saya di konten-konten kemarin itu saya bilangin tuh pada narasumber jangan lari-lari apa teriak-teriak. Siap. Gitu ya. Sekarang kita jenjak lalu. Tai lu. Ngapa sih Renal? Sekarang kita mulai, kita aja. Siap. Abang nggak usah ikutin saya, biar saya yang baca. Abang ntar pas di terakhir boleh ikut gendang. Iya. Ya. Boleh ikut gendang. Ya, jadi di terakhir. Baik, kita mulai. Sim terima kosim simpak don rambutan tanduk ular mati tikus mendi loteng tengok ayam betelor lori jalannya laju jual minyak wangi ngitung dus seperak rakus makanan sapi pitak pasi oleng oleng jago gendang tak dung dung bang dung tak dung dung dang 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 dung. Kamera siap ya? Siap. Lu siap semua ya? Siap. Ikut. Awas jangan ada gelembung-gelembung. Belakang. Kameramen belakang. Kamera. Kameramen siap ya? Siap. Lihat. Tahan. Biasa Pak, begini. Setiap malam tetap begini Bang. Oh, begitu. Begini dia nih. Setiap muncul begini. Ya muncul begini. Bang, samper. Sini ke depan. Kelihatan, Pak. Kelihatan. Lu ngapain di situ? Ah, kapan? Lu ngapain di situ? Turun. Gua nggak bisa turun. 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 Kamera. Pegangin tangga gua. Oh, ini. Ini bang caranya nih. Pegangin. Oh, jadi ini Gandarwo rumah tangga. Ada tangganya. Lihat situ apa? Kameranya begitu lagi. Fokus di gua. Pegangin. Ah, Tenang baik. Turun. Ya Allah, kesian kita. Dah anak ayah. Aduh. Kata gue. Bener bocah nih. Para netizen yang berbahaya, yang berbahagia ya, jangan terlalu serius dan jangan terlalu berreal-real di dunia konten. Ternyata banyak konten yang pada gila pada saat ini. Dadah gayung.